nanti yang mau order bisa lewat Shopee sama IG juga ada, sama misalnya langsung pesen bisa langsung kirim lah. Ya, oke ya guys, sekian dari saya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel kita SRM Muffler. Ya, see you. Ini proses apa ini mas? Ini proses masang merek. Emblemnya ya? Emblem. Masang merek.